For sum number 8, enter the following transaction in the books of Ganeshan and post them into the ledger. 2017 October 1 started business with cash rupees 25,000. இதுக்கு journal posting போட சொல்லிருக்காங்க லெட்ஜரும் first transaction of journal பார்க்கலாம். In the books of Ganeshan journal entry date particulars LF debit and credit cash account data to Ganeshan capital account 25,000 being amount inverse in business. Next fifth date deposited into bank 12,500 deposit பண்ணும்போது bank account data to cash 12,500 being cash paid into bank. Date 10 purchased furnitures and payment by check. Purchase பண்ணிருக்காங்க எதுல பே பண்ணிருக்காங்க செக்கா பே பண்ணிருக்கும் போது furniture account data to bank 2000 being furniture purchased by check. So 15th date goods purchases for cash க்கு purchase பண்ணிருக்காங்க purchases account data to cash 5,000 being cash purchases. 19th date sold goods to Vasu on credit purchases the Vasu account data to sales 4,000 being credit sales goods sold and sales. So next one 22 goods worth rupees 500 taken for personal use na drawing varanum adanaala drawing account data to purchases account 500 being goods withdrawn for personal use. Ledger எப்படி போடுறதுன்றத பார்க்கலாம். Ledger account open பண்றோம். First எடுத்தோம்னா cash account debtor and creditor debtor sideல date particulars JF amount அதே மாதிரி creditor sideலயும் date particular JF amount போடணும். So first cash account open பண்றோம். Cash account open பண்ணும்போது 2017 October 1 to Ganeshan capital account 25,000. Creditor sideல 2017 October 5 by bank 12,500. 15th date buy purchases 5,000 ரெண்டு valuation தான் இருக்கு. இப்போ data sideல வந்து increase is the valuation 25,000 அதிகமா இருக்கு. இப்போ creditor sideல the 12,500யும் 5,000யும் the 25,000 less பண்ணா balance 7,500 வருது. இதுதான் October 31 by balance carry down 7,500. Creditor sideல balance வரதுனால இது debtor sideல balance brought down மாறும். 2017 November 1 to balance brought down 7,500. Next Ganeshan capital account open பண்றோம். Ganeshan capital accountல cash வந்து creditorக்கு வரணும். debtorல இருக்குது creditorக்கு வரணும். 2017 October 1 by cash account 25,000. So 25,000 ரெண்டு சைடும் total வரும். Data side 2017 October 31 to balance carry down இதுதான் balance அந்த 25,000 இங்கே 25,000 total. இப்போ இங்கே data side balance carry down இருக்கிறதுனால creditor side balance brought down மாறும். 2017 November 1 next month November 1 by balance brought down 25,000. Next account bank account open பண்றோம். Bank account open பண்ணும்போது the date data side 2017 October 5 to cash account 12,500. So creditor side 2017 October 10 buy furniture 2,000. இப்போ balance எங்க வருதுன்னா creditor side தான் வருது. That October 31 buy balance carry down 10,500. debtorல 12,500 இருக்கு. அதுல இந்த 12,500ல இருந்து creditor sideல இருக்க 2,000 less பண்ணா balance 10,500 total 12,500. balance வந்து creditor sideல வரதுனால next month debtor sideல opening balance மாறும். to balance brought down 2017 November 1 to balance brought down 10,500. next furniture account prepared. furniture account accountல வந்து debtor sideல 2017 October 10 to bank account 2,000.
So creditor side balancing figure 2017 October 31 by balance carried down 2000 ரெண்டு சைடும் 2000 வரும். creditor side balance carried down வரதுனால நம்ம debtor side balance brought down மாறும். So 2017 November 1 to balance brought down 2000. So next account open. Purchases account open பண்றோம். 2000 data side 2017 October 15 to cash account 5000. Creditor side 2017 October 22 by drawing account 500. இப்போ creditor side தான் balance கம்மி. அதனால October 31 by balance carried on 4500. The 500 plus 4500 5000. ரெண்டு சைடும் 5000 ஆகும். creditor side balancing figure balance carried on வரதுனால இது next month debtor side 2017 November 1 to balance brought down 4500 வரும். next வாசு account open பண்றோம். அதுல வந்து debtor side வந்து 2017 October 19 to sales account 4000. இப்ப creditor side balancing figure by balance carried on to 2017 October 31 4000. So total ரெண்டு சைடும் 4000. So balance carried down creditor வரனால next month balance brought down debtor side 2017 November 1 to balance brought down 4000. Next account sales account open பண்றோம். The creditor side 2017 October 19 by வாசு 4000. இதோட balance வந்து debtor side to balance brought down 2017 October 31 to balance carry down 4000. The total ரெண்டு சைடும் 4000. So debtor side வந்து balance carry down வரதுனால creditor side balance brought down மாறும். 2017 November 1 by balance brought down 4000. Next account drawing account open பண்றோம். debtor side 2017 October 22 to purchases account 500. இதோட balance 2017 October 31 by balance carry down 500. ரெண்டு சைடும் total 500. creditor side balance carry down வரதுனால next month debtor side 2017 November 1 to balance brought down 500. இந்த sum இதோட முடியுது. இந்த சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்க, லைக் பண்ணுங்க, ஷேர் பண்ணுங்க. தேங்க்யூ.